Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Yangilanga mbangu zame, e mbangu zame yangilanga ngola zame, e ngola zame zizele e vana yanga, e vana yanga monekele nyoka moyo, e nyoka moyo itele mwana ndumba, e mwana ndumba bokelenge, ai tate, mu nzila Kongo. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakanenge ngoma tanu, e ngoma tanu pelekete pa Kindundu, e pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Bundu dia Kongo remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngola zame. E ngola zame zizele e vana yanga. E vana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge, ai tate, mu nzila Kongo. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakanenge ngoma tanu. E ngoma tanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngola zame. E ngola zame zizele e vana yanga. E vana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge, ai tate, mu nzila Kongo. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakanenge ngoma tanu. E ngoma tanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Ai. Ai tate, mu nzila Kongo. Ai tate, mu nzila Kongo. Bokiti basi! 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 Que jusqu'à présent, l'Afrique n'est pas encore indépendante. Que hasta el presente África no es independiente. On est encore en train de lutter pour essayer de gérer ce qui est nôtre. Ellos están todavía luchando por de se representarse ante el mundo quiénes son ellos. C'est pourquoi en venant ici, Es por eso que nosotros estamos aquí, pues. Nous allons petit à petit déceler avec vous tous les nœuds qui bloquent les échanges culturels. Ajá, y que poco a poco nosotros junto con ellos vamos a ir desenredando los nudos que nos impiden establecer una relación cultural. Comme nous avons notre centre ici géré par Tata Kinoko, à partir d'aujourd'hui, ce monsieur-ci, vous allez l'appeler Mbuta Waleski Nowak Kinoko. Mbuta, c'est le signe distinctif pour l'espace Kongo. Él dice que la palabra mbuta significa, es una palabra distintiva en Congo. Así que usted tiene una palabra distintiva para él, ¿sí? Y representa algo muy importante. Et bientôt, je vais donner la parole aux autres. Bueno, mais avant de terminer, él va a dar la palabra a nosotros dentro de un momentico cuando termine. J'aimerais qu'on Me gustaría que qu'on dise deux mots en langue kongo. Que dijeran por lo menos dos palabras en lenguaje congolés. Quand je dis Bwaketi Bansi, Cuando él dice quand je dis Bwaketi Bansi, vous allez répondre Bwabune. Ustedes van a responder Bwabune. Ensemble, s'il vous plaît. Bwabune. Respondan, respondan. Encore. Bwabune. Encore. Más fuerte. Bwabune. Bwaketi Bansi, ça veut dire Bwabune. Je vais expliquer, sinon on ne sait pas ce que l'on dit, s'il vous plaît. Él le va a explicar qué es lo que quiere decir eso. Bwaketi Bansi, ça veut dire comment aurait été le monde. Ajá. Él dice que guarde eso, significa cómo sería el mundo. Et la réponse Bwabune, ça veut dire Bwabune, voilà comment serait le monde. Y la respuesta significa cómo sería el mundo. Si on s'était comporté comme des vrais Kongo. Si nos comportamos como el verdadero Congo. Parce que Kongo veut dire la paix, la fraternité, l'unité, la divinité. Porque el Congo significa la paz, la fraternidad, la unidad. Alors, ensemble, s'il vous plaît. Entonces, juntos, digamos. Parce que tout le Congo connaît ce que vous faites là, ce que vous allez dire. Bwaketi Bansi. Mais je ne vois pas les doigts. Más duro. Il faut les filmer parce que le Congo attend ça. Ça fait cinq siècles, quand même. Bwaketi Bansi. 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 lubikanga mushimba. E me lubikanga mushimba. Kongo e nsilulu e Kongo, Kongo e nsilulu e Kongo. Kongo e nsilulu e Kongo, Kongo e nsilulu e Kongo. Ah, mbuta Bakela kuna Pisa. Kongo era ta Matsoua ya Kongo, Kongo era ta Makoko Kongo. Ka lumona ndi wonge, bala bani, lumona ndi wonge, sambileno. Ka lumona ndi wonge, bala bani, lumona ndi wonge, sambile. Ka lumona ndi wonge, bala bani, lumona ndi wonge, lusambile. Mpeve ikondolo, tata, mu masese ikweto me bunsana. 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 Ah, bidilu bia bunsana. Ah, bidilu bia bunsana. Ah, bala bani. Ah, bala bani. Ah, titwendeno e. Ah, tidiateno e. Ah, titwendeno e. Meka na sale. Meka na sale, mu nzila banza o. Meka na sale, meka na sale, mu nzila banza o. Ah, meka na sale, ya. Meka na sale, mu nzila banza uta. Meka na sale. Ye yangi. Yangi, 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 sino. Développer votre activité. Bena Kongo, bena ntoto, landa moyo, yangi kieno ne Bakongo. Nzila sembo, mbwetete, mupepe, ntemo. Supplémentaire. Tiya, loa, maza, ntoto, mono yi bena zola. Bena Kongo, yulu, bawu, nzila ntangu, kulu, nsaku, zulu, mpanzu. Bena mpangu, bakulu matatu, yange, yange, yange keno, yange, yange, yange keno, yange, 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 yange keno, mbondia velela, nza, nziga, mbondia, mbondia Kongo, bakulu matatu. Ntata, yange, yange, yange kieno, mono yi bena Katiopa, bena Zola, bena Kongo, bena ntoto, bena moyo, yange, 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 yange kieno, yeto bena ntoto, yeto bena Kongo, yeto bena Katiopa, bena Zola, bena moyo, bena ntoto, yange, yange, yange kieno, yange kieno, yange, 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 yange kieno. Bena moyo, bena ntoto, bena Katiopa, bena Zola, yako, bena moyo, bena ntoto, bena Kongo, bena moyo, yako, bena Zola. Matondo, matondo, bakulu banunga a Kongo, matondo, matondo. Kwavilanga, e mbizi mbizi, kiamfinda, kwavilanga. E mbizi mbizi, kiamfinda, kwavilanga. E mbizi mbizi. Alo, ganga, kwavilanga. E mbizi mbizi, kiamfinda, kwavilanga. E mbizi mbizi. Alo, ganga, kwavilanga. E mbizi mbizi, kiamfinda, kwavilanga. E mbizi mbizi. Telemene, ganga, kwavilanga. E mbizi mbizi. Enfin, nous y sommes. Hamilton Musundi, Bungu Wari, bantu kuna Lumbu. Ngwara dia longa. Arbre originario de? E ngwara dia longa. Ye nkundi a nsasi. Que si vamos a la religión nigeriana es Oya y Changó. Para nosotros, en el bantú es de ngwara dia longa y de nkundi a nsasi. Se llama framboyán. Framboyán. Nkundi a nsasi. Nkundi a nsasi. Nkundi a nsasi, que hay mucha gente que dice en Cuba siete rayos. Cuba? Siete rayos. Siete fulmines. En el habla hispana, este, criolla. Nzazi è il fulmine in Congo. Ah, nsansi es fulmine, ya nsansi ya es fulmine en su religión. Sí. Ya es de rayo, ya es rayo, ya. Nsansi es rayo. Es rayo. Ese es nkundi a nsasi, los rayos que vienen del cielo. Sí. Y en español, Cuba se le dice sete fulmine. Ok. Esta es la campana. Así es. Pero cuando hacemos ceremonia, llamar a los espíritus, a la espiritualidad que vengan para que reciban la ceremonia. Kongo dia mfinda, Kongo, Kongo dia mfinda, Kongo, bulu kwame dia mfinda, Kongo. Malafo, Mamputu, Maloba, Sasi. Sila banza Kongo a ndiame, nkisi malongo, malongo yaya gulu fwinda. A ndundu ya baka mbuta nseke wa kibanga kari a mpemba karile. Lembe! Lembe yaya! Lembe yaya! Lembe yaya! Kongo! Wa! Kongo! Wa! Masengo Kongo! Wa! Masengo Kongo! Wa! Masengo Kongo! Wa! Malaki Kongo! Wa! Malaki Kongo! Wa! Lembe! Lembe yaya! Que pensez-vous de l'arrivée de Malaki Makongo et de tout ce que nous avons fait? Bien, yo pienso que todo estaba decidido por Nzambi, por Dios. Hace varios años que entre Malaki Makongo y los Musundi de Cuba había como un pacto de encontrarse, de un reencuentro de los que vinieron y los que se quedaron. No fue posible. Pienso que Masengo tomó la iniciativa y dijo: "Si no viene el agua a la montaña, pues la montaña va al agua". Y Masengo decidió tomar la iniciativa y encontrarse con los Musundi. Para mí, en lo personal, como representante de los Musundi, pienso que un hecho que queda para la historia. Eso debió ser allá en África. No se pudo. Pero Nzambi logró que ese encuentro se realizara acá en Cuba. Cuando me informaron de que Masengo venía a Cuba, yo dije: "Eso está decidido por Nzambi. Eso está decidido por el cielo, por la espiritualidad, porque tenía que haber ocurrido". Si Masengo no hubiese venido a Cuba en este momento, a lo mejor todo se hubiese diluido. Porque los Musundi acá pensaban que yo le hablaba de Masengo, de Malaki Makongo, y que eso no existía, que era como una imaginación mía que yo planteaba, que en África los Musundi, Masengo, Malaki, y la gente acá en Cuba decía: "No, eso es imaginación del Tata". Hoy, con la presencia de Masengo representando a África, representando al Congo, a los Musundi, a Malaki Makongo, eso patentiza, sella y le demuestra al pueblo cubano que sí existe y que sí los Musundi están presentes y que sí Malaki Makongo existe y que sí hay un director preocupado no solamente por el tricontinente, sino por convertirnos en cuatro continentes, porque Malaki Makongo debe estar en todos los continentes del mundo, porque un proyecto comunitario, artístico, un proyecto de amor, un proyecto que debe llegar a todos los humildes y a los poderosos, porque es donde las raíces de los distintos pueblos y del mundo se abrazan y se estrechan. Los ricos con los pobres, los pobres con los de mediana categoría. Es un proyecto de amor. Pienso que es lo mejor que haya podido pasar a los Musundi y a mí personalmente. Porque yo vivía con una tortura: ¿cuándo conozco a Malaki Makongo? ¿Cuándo puedo hablar de Malaki Makongo? ¿Cuándo conozco a quién? A Masengo. Te han dado como cinco nombres. Pero creo que Masengo Ma Mbongolo. Mbongolo. Todo el mundo estaba preocupado y pensando. Y pensamos que en estos días hemos vivido como en el paraíso. Para nosotros el paraíso es el amor, la amistad, la cordialidad, la sinceridad, la ética, la moral, la intelectualidad y la cultura, y la espiritualidad religiosa. Entonces, nada más que digo, bienvenido a nuestra tierra y que su presencia aquí selle un pacto de amor y de diafanidad entre África y Cuba, o Cuba y África. Non è solo che un piacere quello, non è solo che una gioia, c'est pas seulement qu'un plaisir, c'est pas seulement que de la joie, mais c'est de la prière. E stiamo pregando, parlando dell'Africa e de Cuba. Vamos, vamos, niños, muévanse, niños, bailen. Dale, Muni, dale. Quando cammina, quando guarda il mondo, quando sente, come tu ti rappresenta in tutto questo mondo? Me siento bien espiritualmente, porque esta religión que yo estoy practicando, la Bantú, la religión Musundi, para mí es como una inyección de vitamina, de espiritualidad. Para mí es como la vida misma. Por tanto, camino por ese mundo con la frente en alto diciendo: "Soy Musundi, soy espiritual". Y con la convicción de que soy africano, que soy un producto, soy descendiente de esa África que para mí es mi madre patria. Camino con ese orgullo y con esa frente en alto. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Ajá. Entonces nosotros fuimos desde niños. Yo hacía cosas que yo mismo no sé ahora, ¿no? Que mi familia, que me llevaban a hacer cosas, curaba gente, hablaba ciertas cosas del dialecto bantú, son musungu. Entonces ya yo, cuando niño chiquito, con 5 años, ya yo curaba personas, hablaba algunas palabras que no eran español. Ajá. Aprendí a decir cosas con el fundamento de Sarabanda. Io dirò a tutti i Musundi, a tutto il popolo Bantu, a tutta l'Africa, che ci sono dei Musundi blanco. Mira, no es que yo soy un musundi blanco. Aquí nosotros no tenemos raza. Nosotros somos musundi, blancos, negros, abajo, mulatos, todos somos musundi. Musundi. La misma religión nos une, la fraternidad de los musundi. Ok. Hay muchos, es que yo mismo tengo muchos ahijados y casi todos son blancos. Y tengo ahijados negros, tengo hermanos de todos colores. Nosotros no tenemos nada que ver con la raza. Hay muchos blancos musundi que lo llevamos de corazón. Lo llevamos la religión. Ya te digo, si nazco siete veces, las siete veces que nazca soy musundi. Yo y toda mi familia, y todos mis hijos, todos mis ahijados. Eso es un ejemplo, mira. Musundi. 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 Musundi, esa es la tierra. Ok. Fundamental, son las raíces de nosotros. Nosotros no somos ni blancos, soy blanco. Mi piel por fuera, pero mi corazón es musundi. No importa el color que sea. Grazie mille. Così, mucho, mucho contento quando ripartirò in Africa per dire all'Africa che le divinità africane sono vive in America, che in Cuba, che lì c'è dei Musundi, di Musundi indios, di Musundi Congo, di Musundi Bia, di Musundi di tutto il mondo sono lì per la pace, l'amore, la cooperazione etica. Grazie mille. Kongo musundi, musundi nama. Si yo nace siete veces, soy musundi nama. Kongo musundi, musundi nama. Ganga cheche, soy musundi, musundi nama. Kongo musundi, musundi nama. Progetto futuro. Nuestro proyecto es, en estos momentos, unido a Malaki ma Kongo. Eso es nuestro proyecto. Para el próximo año pensamos hacer un evento internacional. Queremos dedicarle este evento internacional principalmente a África, a un país de Europa y a Brasil. Esa es nuestra próxima meta. Hermanar a todos esos países con los religiosos, los intelectuales, los estudiosos de la cultura de ambos países. Beh, è un grande piacere d'aver sentito tutto quello che abbiamo sentito oggi. L'abbiamo sentito in un luogo molto magico, molto spirituale, molto riposante, dove ci sono tutte le divinità africane. Ci hanno sentito e ci aspettano. Masengo Kongo, campana. Campana. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Badajoz, Badajoz. Badajoz, baila. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Avete una parola per l'Africa in lingua Musundi? Si hay una pequeña palabra, un pequeño diálogo para África, la lengua Musundi de África. Nella lingua Musundi. La lengua Musundi, o sea, que le hables en la lengua Musundi, o sea, una pequeña. Di que una palabra pueblo en la lengua Musundi. Bueno, yo le llamo a la lengua Musundi acá en Cuba lengua muerta, porque fue la lengua que entró desde África en los Musundi en Cuba. Como ustedes saben, en aquel tiempo no había nada, no había un dialecto definido y la lengua era un aproximado a compararnos con animales, con objetos, con conceptos. Y esa es la lengua que nosotros tenemos, que llamamos lengua muerta. Si vamos a decir algo, pero podemos decir mu, kwenda insila kiaku kiaku, inso leka, inso kaluwanga. ¿Qué quiere decir? En ese dialecto que recibí, yo me voy por un camino, paso a paso, lento, a mi casa. Puede ser mi casa donde yo vivo y descanso, o mi casa de mi labor, de mi trabajo, o mi casa donde yo desarrollo un acto mágico o de religión. Hay una serie de conceptos dentro de la religión que dicen: "Mfumbeta indundu, kipungule, sila bansa kongwa ndiame nkisi malongo malongo yaya. Kuvinda ndundu ya mbaka buta nseke gwa kibanga kadia mpemba karile. Tulianga loko mata kungwa gwachu eroko Kongo liango gunga. Trotre bia makuto makuto bia insala insala Kongo dian Kongo bilongo yaya. Kunswako india nswako lumbembo india mbembo burukutu lumbamba lutete. Cheche wa cheche, cheche mfimba. Kumaramba, kumaramba kum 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 kum. Kumaramba entofwa. Kumaramba kum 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 kumaramba. Entoto dia ntoto enfumbe cheche. Kumaramba burukutu gangalanga andile. Ensulu dinde ntinde. Cheche wa cheche, engonda, entango, enkaso, enkele, tataua. Toto kuna lungo, luango, Angola mandinga, karabaliganga. Swama, babili, bayaka, Kikongo, Bakongo, oyo, tumbu tuwemba, Kongo Musundi. Cheche wa cheche, dia mfinda burukwami, entofwa furindoki. Enkaswan, dianswan, engangalanga bilongo, endoki, enkundia nsasi, sasi bilongo, engundo. Lili, bilongo yaya, bilongo gwatilile, empungu wari. Enkanga nketo, dia Nkongo, dia Nsambi. Kuswako, tende vida, lembe, lembe kuswako, dia mfinda, lembe, kiako, kiako, ensila, bilongo yaya, bilongo gwatilile, Cheche wa cheche. Ulukutulu mambu lutete. Ulukutulu mambu lutete. E ngombe, dia ngombe. E nsunsu, dia nsunsu. Bilongo yaya, bilongo watilile, sakilile mbele. Bilongo yaya, tende bila. Tende bila. Kuna nsi eto, lumbembo, india mbembo, kuswako, india nswako. Dia mfwili, e ntoto fwa, e nsambi. E nsambi, e nsambi, e nsambi, e nsambi, e nsulu, e nsambi, e ntoto, e nsambi, impensu, impensu, cheche, gwa cheche, dia mfinda. Cheche kwama. Bulukutulu mbamba lutete. Kowela dia mbumbi. Kowela dia mbumbi. Cheche ba cheche dia mfinda. Bulukutu. Kangalanga ndile. Kangalanga ndango. Cheche ba cheche. Kongo. E mbasa Kongo. Bilongo yaya. Kongo musuni. Lembe, lembe yaya. Lembe, lembe yaya. Cuidado, cuidado. C'est beau, ça. Cheche como cheche kwama, como cheche vumbe, cuidado, cuidado, cuidado. Tutondele, tutondele kweto, tutondele. Tondele. Matondo. Tondele. Masengo Kongo. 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 Baila, José, baila, José. Baila, José, baila. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Sikisa mamba mu meso. Oh, mu meso. Asala losa bunyenze. Losa bunyenze. Vungula ga mbembo wa tomba yo. Oh, tomba yo. Vungula ya mwelo nyenze. Umona nsaku wa semo. Oh, wa semo. Sekemba nte kuna mpiema. Nte kuna mpiema. Bofwana muna kamongo wo. Oh, mongo wo. Musenga mbe bia di kia ntama, kia ntama, kia ntama ye. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wo wakana. Wakana, wakana. Tele wo. Oh, ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wo wakana. Omona mia nzitukulu. Oh, Nzolo kwa, mia dingi dingi. Oh, mia dingi dingi. Moko na mio mia kondozu. Oh, mia kondozu. Miduma milwengesa nsi. Bu zaba biasala mpanzu. Oh, biasala mpanzu. Bionso bi emona ntima. Emona ntima. Bu zaba tia mwanga nsangu. Nsangu zo za kiadi kia ntama, kia ntama, kia ntama ye. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wa wakana. Wakana, wakana. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wa wakana. Wakana. Tezo tio tia watula. Oh, tia watula. Mu ntama bambuka moyo. Bambuka moyo. Bwa wabwa ntiku wasoba. Ntiku wasoba. Tia nzinga kasweka mio. Bwa bubu te muna mbandu. Muna mbandu. Mpasi zo diza kukwama. Diza kukwama. Mu nunga na kanda diaku. Na kanda diaku. Tia dinga mbe biadi kia ntama, kia ntama, ye, kia ntama, ye. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wa wakana. Wakana, wakana. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wa wakana, wakana. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wa wakana, wakana, wakana. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wa wakana. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wa wakana, wakana, wakana. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo. Ambe tele wo. Tele wo, ti wa. Bu tusiri bu makanda na makanda tukwe tukiki. L'heure est grave. Nsanda wiza yana nsanda, Mpemba Kalunga, Mpemba Kalunga. Ronaldo, à toi. Maître Ribino Basso, kilo ya Congo evandi na maboko na yo. DG Hilaire Elenga, le mignon. Bayaya, bayayo. Wuni mfumu Tshikulu de Brazza wa pamuna kulu keri anagata. Bisadi bia Nzambi bu bitele ta kabila Nzambi eto. Kadi bawu beni bata kabila Nzambi ko kiadie. Magnum Mpati na Patengeo. Ah, turumeta, turumeta, ngele, ngele, ngunga budidi yaya. Ye, mama. Bokoto, bokoto, bokoto. Ya bawu beni, makoto, ma bawu beni, ka, tubaba, tshidi bala. Ah, tubayokele musika, na mukula balobo. Ya Tony Nganongo. Kulukutu, ya, ya. Ya bakala na mubadidi. Oh, bala ya bawu beni, makoto, ma bawu beni, ka, tubayokele mukula. Ya Chirac Monzo. Tubayokele mukula. Salon Ike epai ya Mama Chrissy Catherine. Ewundi nani? Mwana Maître Mbaye. ngolo, dia ngolo, ya, ya. Na motoki na yo, liaka mbongo na yo, bapasi omonaka, liaka mbongo na yo, sala ngolo, dia ngolo, ya, ya. Le Chimpa Jeff, na kati ya Evry. Leki na nga moko boye, Yuyu Mobange, Ladi Kinkela, oyoki ye? Ah, mbongo na ngai elukeli ngai nde makambo e. Ntango namonaka mpasi na pulo, ba conseillers bazalaka te. Ekomi na lia mbongo na ngai, ba conseillers bakomi obima. Ah, nakofutama na nga Nzambe, ah, nakofutama na nga. Butu, butu, moyi, moyi, tongo, tongo, mama e. Ah, nakofutama na nga Nzambe, ah, nakofutama na nga. Mwata tatu zinene ba. Kapi Ghislain. Ah, nakofutama na nga. Makazu Manditi yaya. Ah, nakofutama na nga. Prince Martial yaya. Wawona mfuna muta ya bukatele, nakofutama na nga. Ah, nakofutama na nga. Abotika na kotonga Martial. Ah, nakofutama na nga. Oyoki yango ya ku. Ah, nakofutama na nga, ya, ya. Ah, nakofutama na nga. Urbanisme, urbain, Kolo Masolo. Bana oyo baboya toli ye, baboya tongwetele. Bamesana komela biloko ya makasi mpo na bofikidiki. Ah, nakofutama na nga. Ah, nakofutama na nga. Ah, ya, ya, nakofutama na nga, ya, ya. Ah, nakofutama na nga, eh. L'assassin revient toujours sur les lieux du crime. Coco Business Elenga Koua. Batika nga Nzambe, batika nga na kotonge, batika nga Nzambe, batika nga na kotonge. Ah, nakofutama na nga, ya, ya. Ah, nakofutama na nga. Koko ni koko, ya, ya. Ya Momo Paul Chumba, yebisa Evito Balmond a sauté. Brice Malonga, Planète. Makuru pipi, yeah, makuru pipi. Ekoto double brassard. Presse Mainoche. DJ Grace Tata, nakofutama na nga Nzambe. Ah, nakofutama. DJ SMS, nakofutama na nga Yondo. Ah, nakofutama. DJ Teke Wane, nakofukama na nga Nzambe. Ah, nakofutama na nga. Kakole de Brazza, elongi ya 10 000. Ah, nakofutama na nga. Dea Ceinture Samson. Chris Malonga. Deo Ceinture. Oyokana. Ya boye bozwi wapi? Tala bana oyo. Baza bien. Ebongo yaya Prince yaya. Aza gentil. Samo ayanga na we. Ah, makuru pipi. Binanga makuru pipi. Leti Mayoyo. Brazzaville, Kinshasa, Abidjan, Ouagadougou, Nairobi. Kigali. Yeah, you with it. Ah, you with it. You with it. Ah, makuru pipi. Yeah, makuru pipi. C'est bien moi, l'as de cœur, Martial Prince, Mufutaman. Yambula bidilu biaku mama nda, bibio biyana bubelo. Yambula bidilu biaku tata nda, bibio biyana tiye, iwo, iwo. Wa, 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 wa. Hey, yeah, mwana unjile. Wa, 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 wa. Hey, mwana unjile. Mwana ulembolo na tata, tala luzambu lwalele. Mwana wakonda tata mama nda, tala banzungi ya tobo, iwa, iwa, iwa. Wo, wo, wo. Iwa, iwa, iwa. Wo, wo, we, mwana unjile. Wa, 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 wa. Hey, hey, mwana unjile, mama. Wa, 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 wa. Hey, mwana unjile. mama, kadula disu ku tialuka ya mama, zola batulombele. Tukala banzo mika mia mbwa, lekela kumosi, vumbukila kumosi. Twavukana makuku matatu e. Zola se tuzolasana. Kuna ba fleuve. Zola se tuzolasana. Ku Lukaya. Zola se tuzolasana. Ku Cataractes. Zola se tuzolasana. Kongo Central oye, Ne Kongo, i beto ka. Beto sikama twalomba kwa Tata Nzambi, yandi Nzambi a luzolo ya ba Ne Kongo. Tata Nzambi, vulusa luzolo mu mitima mieto ba Ne Kongo. Menga tukwe zola ko yaya, ku bwala bweto e. Vulusa luzolo e, anga Nzambi, aya tuzolane. Biblia nzila kulwani nanga kwe. Tuwizana bayaya, tuzolana. Ka bwala bweto, bwabu bakulu bakatubikila. Fwa dia tusisila bankaka, tulunda dio, tusadila dio, tutungulula dio. Ah, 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 nzola, nzola, nzola. Singa ya famille ebendanaka, kasi ekatanaka te. Ne Kongo tovanda, tosolola famille. Zola katulombele, tuzolana. Tuvwanda bafongo, twawiza. O lwiza twavukana, o lwiza twawizana. Kongo Central nsi ya mabosono, tuti na mvita, tuyambula mavwanga, tuti na nkindu, tuyambula mansoni. Semons l'amour et non la haine. Évitons le bain de sang inutile. Privilégions le dialogue. Unissons-nous. Reconstruisons notre province Kongo Central ya biso. Beno zimfumu za luyalu, ye za mabundu ma Nzambi. Beno zimfumu za mavata, tumitangwa. Beno bambuta ye baleke, batata ye bamama. Tuwizana, tuwizana. Au Venezuela, on a dit ça plus fort que vous. À Cuba, on a dit ça plus fort que vous. Tout le monde, hein ? Allez, reprenez là. Pourquoi vous faites comme ça ? Bon. Deux fois ici. Oh. Wakiti bati. Mubatele bashidi diokele ya batusa. Awo ntia samu luvutulu baka. Mubatele bashidi diokele ya batusa. Ni bo na bo kwa mituka ku ntandu, mituka ku banda. Ah, bena wa lusabo, tukana ya tshintuka. Mubatele bashidi diokele ya batusa. Ni bo twena. Batele basidi mwatu. Mbwa bu katiamuka kulu. Yatimusa mu ntela, bunsana bwa nsibizi ya. Yatini mbo wa sabo. Ni bo twena. Batele basidi mwatu. Nge beni kimona meso. Tayika bayaka mambu. Mpemba ga bonzo ya. Beto bani bo twena. Ni bo twena. Ngumbi za mwanga bambwa. Ku balosa loso kotwe. Ah, balosa masangu mpe. Beto bani bo twena. E tieleka ni beto bana. Ni bo twena. Twele wateka bala mu lwaza. Beto ka tulubukia. Moko swaka swaka mbizi nsunga shimili. Tieleka ni bo twena. Beto ni bo na bo. Ni bo twena. Vaya Chapotín, suénalo. En direct de Ntsomo. Manzakala Dibanga Misana, les terres de Tamatsua, chez Samba ya Bimbieke. Chameli, Evi, Diane, Nono na José. ¡Vaya! ¡A correr! ¡Hey! ¡Ah! ¡Hey! ¡Ah! ¡Hey! Mathis na Plateau de 15 ans. Parfait Young. Oh! Ayaka mbalaika kwena ti kwa nsamu na bungungu. Ambuka kambuka na we. Ah, nsalu mbuka tukulaka. Ni bo na bo. Kambo, ndi kambo tukulidi ngana za sasisa bakaka zizulukula. Bunsuka bwa beni. Ah! Kakala ka magambu. Kakanjila kashimbakana kala kana gambu. Kambe toko ni lubuka. Bantu ina kaka faso ina. Bato wana, bato te. Babandi lisusu. Kati mu banza, kakali na magambu. Kambe batele basidi. Obu batele, obu basidi. Kani buna ko. Miyokele mingi, tita sobeno. Mbuka mbwana bele. Wondisa lelo, eh? Yadi ntsukula meso ngari kazabaka ye. Ni bo na bo. Nyatekela ni bo. Musongo kwa quelque part, wizi ngale ni bo na bo. Ah! Bata kwa wo. Wondisa. Mayaka dia kweno, mina kweno, ka samu mina pele, bo ni bo na bwe. Wa wibo bate. Kwa chiri watele. Ah. Kwa wata kunu.